dari ruang medical dan ini ya Bu. Jadi tujuan saya ke sini untuk melakukan latihan habitat efektif pada ibu. Sebelumnya, boleh bantu saya dengan menyebutkan identitas ibu? Nama saya Nabila, umur 19 tahun. Saya lihat ya Bu. Baik, nama ibu Nabila umur 19 tahun. Jadi, apakah ibu sudah bersedia untuk dilakukan latihan habitat efektif? Sedia. Baik, saya lakukan sekarang ya Bu. Cuma sebelumnya saya ajarkan terlebih dahulu ya Bu. Yang pertama, posisinya ibu seperti ini. Kemudian tarik nafas dulu. Seperti itu supaya 2 kali, nanti 3 kali ditahan, kemudian batuk ya Bu. Boleh saya Ibu semuanya ya Bu ya. Ya Ibu. Ibu. Tarik nafas Ibu. Tarik nafas Bu. Terus tarik nafas lagi Bu. Sudah selesai ya Bu, ini bisa dilakukan sendiri ya Bu, tidak ibu masih terasa